cuando Leo escucha un te quiero que no le vibra en el pecho, el universo entero parece detener su giro durante un instante, como si el sol mismo, regente de su signo, se replegara tras un velo de nubes ardientes, evaluando si debe volver a brillar con todo su esplendor o retirarse para proteger su fuego sagrado. Porque para Leo, el amor es una llamarada viva, no un eco vacío. Es una fuerza solar que lo inunda todo de luz, pasión y propósito. Y si esas palabras llegan sin la chispa que las respalde, Leo lo percibe con la misma certeza con la que el sol siente cuando una nube lo cubre. Hay en Leo una corona invisible hecha de orgullo y nobleza, tejida con hilos de lealtad y autenticidad. Cuando alguien pronuncia un te quiero hueco, Leo se enfrenta a un dilema digno de las antiguas epopeyas: proteger su corazón o creer, aunque sea un momento, en la ilusión de esas palabras. Porque Leo no quiere mitades, no quiere luces tenues ni sombras dudosas, desea la verdad, aunque queme. En su pecho ruge un león que no tolera lo falso, que percibe el temblor más sutil en la voz, la mirada que esquiva, la energía que no arde con la misma intensidad con la que ardería un sentimiento genuino. En ese momento, la mirada de Leo se vuelve fuego y escudo. Sus ojos brillan con la intensidad de miles de estrellas, aunque puede sonreír externamente, su espíritu se retira a un templo interior para deliberar. Porque en lo profundo, Leo guarda un corazón inmenso que ansía amar y ser amado con la misma fuerza con la que el sol inunda de vida a la tierra. Su generosidad es tan vasta que, si siente amor verdadero, lo entrega todo sin reservas, dispuesto a convertir la vida del ser amado en un reino de gloria. Pero si percibe que lo quieren poco, o que no lo quieren de verdad, su rugido interno le recuerda que ha nacido para brillar y no para mendigar migajas de afecto. En el lenguaje de los astros, el sol es símbolo de vitalidad, identidad y propósito. Para Leo, el amor verdadero es como ese astro rey, constante, cálido, imposible de ignorar. Por eso, cuando escucha un te quiero sin sustancia, siente que una parte de su cosmos se apaga, y se activa en él el guerrero solar que protege su dignidad. No se trata de orgullo vacío, sino de una sabiduría ancestral que le susurra que no puede encadenar su fuego a quien no es capaz de sostenerlo. En su naturaleza está el brillar, y nadie que no adore y respete esa luz podrá permanecer demasiado tiempo en su reino. Incluso cuando Leo elige guardar silencio ante un te quiero que no le llega al alma, el silencio de Leo es una tempestad en el horizonte. Es el susurro del viento antes de la tormenta, el crujir de las brasas antes de volver a estallar en llamas. Puede mostrarse diplomático, cortés, encantador, pero su corazón ya ha hecho una anotación en el libro sagrado donde guarda las cuentas del amor. Y tarde o temprano, la verdad se abrirá paso, porque Leo no tolera las medias verdades ni los afectos tibios. Sin embargo, su espíritu épico le impide caer en el cinismo. Incluso decepcionado, Leo conserva la esperanza de encontrar un amor tan auténtico y grandioso como los mitos que rigen el firmamento. Sigue creyendo en gestas heroicas, en pasiones desbordantes, en amores que hagan retumbar las paredes de su reino interior. Porque su naturaleza solar es, ante todo, creativa y generosa, y siempre está dispuesta a volver a amar, una y otra vez, hasta encontrar a quien merezca compartir el trono de su corazón. Por eso, cuando Leo escucha un te quiero que no siente en el corazón, no es simplemente un momento de duda, es un portal cósmico que se abre ante él, desafiándolo a elegir entre la ilusión y la verdad, entre las sombras y la luz. Y aunque pueda doler, elegirá la luz, siempre. Porque Leo nació para vivir épicamente, para amar con fuego y para reinar en su propia historia. Y en su reino, el amor ha de ser tan inmenso y real como el sol que lo gobierna. En los dominios de Leo, cuando el eco de un te quiero no resuena con verdad, hay corrientes más profundas que se agitan bajo la superficie de su fuego solar. Porque aunque se ha dicho que Leo busca el amor auténtico y rechaza las palabras vacías, queda aún por explorar la dimensión de su vulnerabilidad secreta, esa parte casi invisible donde arde la llama más pura de su espíritu. Leo, regido por el sol, representa la fuerza creadora de la vida, pero también la necesidad de ser visto, comprendido y validado en su esencia. Y cuando el amor que recibe carece de sustancia, es como si alguien apagase lentamente cada rayo de su astro interno. Es una herida luminosa que no siempre muestra, porque el león, incluso herido, mantiene su melena erguida. No se habla tanto de cómo ese instante lo confronta con sus propias inseguridades. Aunque parece invulnerable, Leo es un signo fijo de fuego, y ese fuego, cuando no es alimentado con verdad, puede volverse hacia adentro y consumirlo en forma de dudas. Bajo la capa de orgullo y dignidad habita un niño solar que anhela ser amado con devoción.
Ese niño lleva grabadas en su corazón palabras como lealtad, admiración y reciprocidad. Cuando recibe un te quiero hueco, la herida no es solo de desamor, sino de sentir que su esencia ha sido subestimada, que su luz no ha sido reconocida en toda su magnitud. Hay en Leo una memoria ardiente, y cada experiencia deja marcas que construyen su propia leyenda. No olvida fácilmente la sensación de un afecto fingido. Lo archiva en un cofre dorado donde guarda tanto sus conquistas como sus traiciones. Esa memoria no es rencorosa, sino protectora. Es el legado de su fuego, que le advierte sobre quién es digno de compartir su reino y quién no merece su calor. Y, en ese cofre, el eco de un te quiero no sentido puede transformarse en la chispa que enciende su decisión de retirarse con la misma majestuosidad con la que el sol se oculta en el horizonte, prometiendo volver a brillar en otro amanecer. Desde una perspectiva astrológica, Leo también está profundamente conectado con la casa quinta, el territorio de la creatividad, el romance y la autoexpresión. Para él, amar es crear arte con cada latido. Su amor se manifiesta en gestos grandiosos, en detalles luminosos, en devoción absoluta. No hay lugar para la mediocridad ni para las medias tintas. Y cuando percibe que el te quiero que escucha es apenas un sonido, y no una vibración que lo atraviesa, siente que su arte ha sido deshonrado. Su expresión amorosa exige correspondencia porque su pasión es demasiado intensa para ser derramada sobre tierras áridas. No se ha hablado suficientemente de la paradoja interna que vive Leo en estos casos. Porque aunque puede sentir la falsedad, puede también intentar convencerse a sí mismo de que lo ha imaginado, que tal vez está siendo demasiado exigente. Esto lo lleva a una lucha entre su instinto solar, que exige autenticidad, y su miedo a la soledad. Porque Leo teme el vacío, teme la noche sin estrellas, teme el eco frío de sus propias pisadas en corredores desiertos. Aún así, el rugido de su esencia siempre termina venciendo, impulsándolo a buscar lo que merece, aunque signifique quedarse solo por un tiempo. También está la dimensión de su generosidad. Aunque duela, aunque sepa que lo están amando a medias, Leo puede intentar dar aún más, con la esperanza de encender en el otro esa chispa que le falta. Su espíritu épico no se resigna fácilmente. Cree en el poder transformador de su propio fuego, en la posibilidad de inspirar amor verdadero. Por eso, a veces permanece un poco más de lo que debería en relaciones donde ese te quiero no le llega al alma. Lo hace porque confía en su magia solar, en su capacidad de convertir lo gris en oro. Pero incluso su paciencia tiene un límite, y cuando lo alcanza, se retira dejando tras de sí una estela de luz, como un cometa cruzando el cielo nocturno. No se ha dicho todavía cómo, cuando Leo logra finalmente desprenderse de ese amor vacío, emerge aún más fuerte. Su dignidad se afila como una espada forjada en fuego celestial. En su carta astral vibra una fuerza de renacimiento perpetuo, porque el sol muere cada atardecer para renacer cada alba. Y Leo, tras la decepción, se reconstruye, más brillante, más selectivo, con la certeza inquebrantable de que su llama encontrará a quien sea capaz de sostenerla. Su resiliencia es legendaria, porque ha sido concebido en la fragua del astro rey y nada ni nadie puede condenar su espíritu a la penumbra para siempre. Tampoco se ha explorado la dimensión inspiradora de Leo tras vivir un amor falso. Suele convertirse en guía para otros, en el héroe que comparte su historia para enseñar que jamás se debe conformar uno con menos de lo que se merece. Su dolor se transmuta en coraje y en ejemplo. Se convierte en sol para otros corazones, recordando al mundo que el amor auténtico existe, que es intenso, valiente y absoluto, y que es preferible caminar solo bajo el firmamento que permanecer en compañía de quien no sabe venerar la luz. Así, cuando Leo escucha un te quiero que no le vibra en el corazón, no se trata solo de una decepción romántica. Es un episodio cósmico que lo pone frente a su propia verdad, que lo impulsa a recordar quién es, la encarnación viviente del sol, portador de un fuego destinado a iluminar, a calentar, a dar vida. No nació para aceptar sombras ni palabras huecas. Y aunque pueda tambalear por un instante, su espíritu heroico volverá a erguirse, con la melena ondeando al viento cósmico, dispuesto a seguir rugiendo su verdad hasta encontrar quien, sin temor alguno, pronuncie un te quiero que incendie el universo entero. En el vasto escenario del firmamento, donde las constelaciones tejen historias milenarias, Leo es hijo de una danza cósmica que le concede un don y a la vez una prueba. Su corazón es un templo solar que late con la fuerza de miles de estrellas, pero también es vulnerable a la sombra que arrojan las palabras sin alma. Cuando recibe un te quiero que no enciende su fuego interior, se activa en lo profundo de su ser una corriente de cuestionamientos sobre la verdad, el valor de su luz y el propósito de sus lazos.
Y allí, en esa brecha silenciosa entre lo que oye y lo que siente, se abren dimensiones de su naturaleza que a menudo quedan ocultas bajo su resplandor. Leo está asignado por la energía fija, y en esa fijeza reside una intensidad que va más allá de lo romántico. No solo ama con pasión, sino que necesita sentirse parte de una creación compartida. Cada historia de amor para Leo es una obra en la que se entrelazan destino, épica y belleza. No es únicamente una relación de pareja, es la construcción de un reino emocional donde él y su amado reinan juntos. Cuando un te quiero suena vacío, lo que se desploma para Leo no es solo un vínculo afectivo, sino el palacio mismo que había comenzado a erigir con su imaginación y su pasión. Porque en su visión solar, el amor es la arquitectura misma de la vida. No suele mencionarse cuánto afecta esto a la esencia creadora de Leo. Su fuego no es solo calor ni vanidad, es la fuerza divina que da forma al arte, al liderazgo, a la alegría que irradia a su entorno. Cuando siente que lo aman a medias, su chispa creativa puede languidecer. No porque necesite la aprobación constante, sino porque su fuego se alimenta del intercambio vibrante de energías verdaderas. La inspiración que lo impulsa a crear, a brillar y a regalar luz al mundo, proviene del sentido de estar profundamente conectado a otro corazón. Si percibe un vacío emocional tras esas palabras, Leo puede atravesar una noche oscura de su sol, donde su creatividad se repliega como el astro tras el eclipse. También existe un matiz espiritual en la experiencia de Leo ante el amor vacío. Regido por el sol, es símbolo de la conciencia superior, de la verdad que se revela en lo más íntimo del ser. Cada emoción que atraviesa su corazón tiene un eco en su dimensión espiritual. Cuando escucha un te quiero sin sentirlo verdadero, su alma se enfrenta a la eterna dualidad entre la apariencia y la esencia. Esa es una lección de Saturno, que a menudo tensa la cuadratura con el sol en ciertas cartas natales, obligando a Leo a madurar, a dejar atrás ilusiones y a buscar lo auténtico, aunque duela. Allí se fortalece su espíritu, aprendiendo que no toda luz es solar ni todo calor es verdadero. Existe, además, una batalla épica en el interior de Leo entre la fidelidad a sus sentimientos y la tentación de aparentar indiferencia para proteger su orgullo. En esa lucha, se forja el carácter del héroe solar. Puede mostrarse impasible, elegante, incluso magnánimo con quien pronuncia esas palabras vacías, pero dentro de sí está librando una contienda feroz para no permitir que la falsedad lo contamine. Esa es la nobleza de Leo, aunque herido, busca no hundirse en el resentimiento ni permitir que su reino interior sea gobernado por la amargura. Su misión solar lo empuja siempre hacia la luz, hacia la verdad y hacia la posibilidad de volver a amar. No se suele destacar lo suficiente como el rugido silencioso de Leo tras escuchar un te quiero sin sentimiento es también una señal de su poder de transformación. En ese silencio ardiente, se gesta su próximo renacer. Porque en cada experiencia, Leo recoge fragmentos de sabiduría. Aprende a reconocer matices, a pulir su intuición, a exigir para su corazón lo que realmente merece. Así, su discernimiento se vuelve más afilado, su fuego más puro, y su capacidad de amar más poderosa aún. Cada desilusión es una fragua en la que se templa su espíritu para futuras conquistas. Desde lo astrológico, es importante comprender que Leo no es solo un signo solar, en su carta natal lleva matices lunares, venusinos, aspectos que definen cómo ama, cómo siente y cómo reacciona al rechazo o la falsedad. En quienes tienen la luna en Leo, la herida de escuchar un te quiero vacío es aún más profunda, pues se conecta con su necesidad emocional de ser querido incondicionalmente. En quienes tienen Venus en Leo, la herida afecta su autoestima amorosa y su gozo vital, pues Venus es la diosa que preside el placer y el reconocimiento. Por eso, cada Leo vive esta experiencia de manera distinta, pero siempre bajo la luz innegociable de su identidad solar. Hay un detalle crucial no explorado aún, el efecto que este tipo de experiencia tiene en la manera en que Leo se proyecta al mundo. Cuando atraviesa el dolor de un amor que no siente verdadero, puede surgir en él una coraza de aparente indiferencia. No es frialdad real, sino la reacción instintiva de un león herido que se retira a su cueva para lamer sus heridas lejos de miradas ajenas. Y sin embargo, aún en su soledad, su fuego sigue vivo, esperando el momento de rugir de nuevo, de salir con más luz, más coraje y más grandeza que antes. También está el aspecto inspirador de Leo como líder emocional. Aunque haya sufrido un te quiero vacío, se convierte en el guía de otros corazones que han atravesado las mismas sombras. Su historia se transforma en un canto épico que recuerda que la dignidad nunca se pierde, que el amor real merece espera y que no hay que conformarse con palabras bonitas que carecen de alma. Su ejemplo enseña que el corazón, aunque herido,
es capaz de reconstruir castillos de fuego y esperanza. Así, cuando Leo escucha un te quiero que no se siente en su corazón, no es solo un momento de desilusión, sino un rito de paso cósmico que lo obliga a volver a sí mismo, a su sol interior. Es un llamado del universo a recordar que su luz no necesita validación externa para existir, y que cada prueba es solo la antesala de una victoria aún mayor. Porque Leo no ha nacido para menguar, sino para irradiar su fuego en todo su esplendor, guiado por la certeza de que su rugido auténtico terminará encontrando el eco de otro corazón valiente, capaz de sostener su llama y de reinar a su lado en un reino construido sobre la verdad y la pasión más ardiente. En los senderos profundos de la experiencia leonina, hay una dimensión más sutil, menos visible, pero igual de poderosa que la luz que emite. Es aquella en la que el silencio pesa más que las palabras, y donde el alma, como un espejo solar, capta no solo el contenido, sino la vibración, la energía, la intensidad que sostiene lo que se dice. Cuando Leo escucha un te quiero sin sentirlo en el corazón, entra en un estado de percepción elevada que trasciende los 5 sentidos. Su fuego no solo alumbra, también revela, desnuda verdades y rasga los velos de la ilusión con la misma majestuosidad con la que el sol disipa las tinieblas. Este proceso interior no es inmediato. Es un ritual de reconocimiento. Leo, aunque parezca reaccionar con rapidez, es un signo que medita desde la profundidad de su fuego fijo. A veces no se retira enseguida porque su nobleza le impide juzgar de forma precipitada. Observa. Siente. Espera. Pero si el tiempo confirma que el te quiero carece de alma, entonces se activa una transformación irreversible. No es una simple decepción. Es una redefinición de su vínculo con lo que merece, con lo que construye, con lo que proyecta hacia el mundo. Porque ese fuego que arde en su centro no puede ser desperdiciado en tierras que no lo sepan agradecer. Se despliega entonces un mecanismo interno de reconexión con su propio poder. Leo recuerda que el sol no necesita que nadie lo encienda, que es autosuficiente, que su brillo emana de su núcleo sin necesidad de permiso ni aprobación. Ese te quiero vacío le sirve de espejo para reconocerse, no desde el deseo de ser amado, sino desde la certeza de que es amor en estado puro. No porque lo digan, sino porque lo encarna. Y allí, en medio del dolor sutil de no haber sido sentido con verdad, emerge más fuerte, más claro, más dueño de su fuego. Lo que tampoco suele explorarse es cómo esta experiencia afecta su relación con el tiempo. Leo, al ser un signo regido por el sol, vive con una conciencia muy presente del momento, pero también de la trascendencia. Cuando ama, no ama por temporadas ni por circunstancias. Ama con proyección de eternidad. Así, cuando esas palabras se pronuncian sin peso, sin intención sagrada, sin la fuerza del compromiso, no solo duelen por lo que significan en el instante, sino por lo que le quitan al futuro que Leo ya había visualizado. Hay un duelo silencioso por el tiempo emocional invertido, por las ilusiones sembradas, por el camino que ya había comenzado a recorrer en su mente y su alma. Esa ruptura entre lo que pudo ser y lo que verdaderamente es, genera un vacío que el propio Leo se encarga de llenar con una dosis renovada de amor propio, de propósito, de visión. En este camino de sanación solar, Leo puede entrar en contacto con su sombra más noble, la del líder que ha sido traicionado, la del creador que ha visto su obra malinterpretada, la del rey que ha sido amado por conveniencia, pero no por convicción. En esta oscuridad, lejos de apagarse, Leo se refina. Se vuelve sabio. Se vuelve selectivo. Aprende que su corona no se entrega a cualquiera, que no todos tienen el pecho suficiente para sostener su calor ni la templanza para habitar su fuego. No todos están preparados para la grandeza de un amor como el suyo, y eso no lo vuelve arrogante, lo vuelve consciente. Desde el lenguaje astrológico, Leo representa el corazón del zodiaco. No es un corazón frágil, sino un corazón imperial, que no solo late por amor romántico, sino por la vida misma. Por eso, cuando no es sentido con verdad, todo su sistema interno se altera. Pero esta alteración es, en realidad, una alquimia. Porque Leo no permite que su energía se estanque. Incluso el dolor lo transforma en fuego que ilumina, en aprendizaje que enseña, en fuerza que impulsa. En esa capacidad de redirigir su luz, de retirarse sin rencor y volver a brillar con más belleza aún, radica una de sus cualidades más heroicas. En muchos relatos mitológicos, los héroes solares atraviesan momentos de caída, de traición, de oscuridad antes de su ascenso definitivo. Leo, como figura zodiacal de esa saga eterna, no está exento de esos pasajes. Pero a diferencia de otros signos,
Leo no se queda en el lamento ni en la melancolía. Su naturaleza solar lo empuja inevitablemente hacia la creación, hacia la expresión, hacia la vida. Si le quitan un trono, construye otro. Si le niegan un amor, renace con uno más grande. Su voluntad es indomable porque nace del centro de su ser, no de lo que recibe de afuera. Tampoco se ha hablado del poder silencioso que Leo irradia cuando se mantiene en pie, sin explicar su dolor, sin justificar su decisión, simplemente permitiendo que su fuego hable por él. Esa presencia es magnética. Despierta respeto. Despierta reflexión. Y, a menudo, aquellos que pronunciaron un te quiero sin alma terminan siendo testigos del esplendor que no supieron cuidar. Pero Leo no espera disculpas ni retrocesos. Su visión está siempre orientada hacia adelante, hacia nuevos horizontes donde su luz pueda ser recibida y venerada con la dignidad que merece. La cicatriz que deja un amor no sentido no lo convierte en menos generoso. Solo le recuerda que su amor es un tesoro, y que no se ofrece a quien no lo reconozca. Le enseña a proteger su reino, a cuidar su templo, a guardar su fuego para quien llegue no solo con palabras, sino con hechos, con presencia, con pasión verdadera. Porque Leo no necesita ser amado por todos. Solo necesita ser amado de verdad, por alguien que pueda mirarlo a los ojos sin temer al resplandor que emana de su alma. Y en ese camino, con cada paso que da tras la decepción, se convierte no en alguien más fuerte, sino en alguien más sabio, más entero, más luminoso. Su rugido ya no busca aprobación, busca verdad. Su amor ya no se entrega por impulso, se entrega por elección consciente. Su fuego ya no arde para deslumbrar, arde para guiar. Y así, una vez más, Leo se eleva, no desde la perfección de su entorno, sino desde la perfección de su esencia. Porque ha nacido para ser sol, y el sol nunca deja de salir. En la vastedad cósmica donde las órbitas entrelazan destinos y donde cada estrella susurra secretos antiguos, la esencia de Leo guarda aún más territorios que explorar cuando se enfrenta a un te quiero que no siente en el corazón. Porque más allá del rugido, más allá de la majestuosidad que inunda su presencia, existe un universo interno donde confluyen sensibilidades casi místicas, percepciones agudas que atraviesan el velo de las apariencias, y un anhelo profundo de ser amado no solo como ser humano, sino como expresión misma del principio solar que rige toda la vida. En ese espacio, cuando el amor que recibe carece de alma, Leo vive un conflicto que no se limita al orgullo, sino que abarca su sentido mismo de identidad y propósito. Un aspecto poco iluminado es la conexión entre Leo y el poder de la palabra. El sol no solo ilumina, también comunica, proyecta y magnifica todo lo que toca. Para Leo, el lenguaje es un acto creador, casi ritual. Cuando alguien dice te quiero, esas palabras no son meros sonidos, son, en su universo, decretos mágicos capaces de fundar reinos emocionales. Si esas palabras llegan sin la vibración sagrada que debería sostenerlas, Leo siente que se ha cometido un sacrilegio. No es solo desilusión romántica, sino la profanación de algo que, para él, es tan solemne como la coronación de un rey. En su interior se levanta un guardián solar que defiende la pureza de la palabra, porque sabe que lo que se pronuncia en voz alta tiene el poder de construir o destruir mundos. Tampoco se ha recorrido lo suficiente el impacto que esta herida causa sobre el sentido de lealtad de Leo. Su corazón, regido por un sol fijo, no concibe amar de manera ligera. Cuando da su lealtad, lo hace con todo su linaje cósmico, como si cada ancestro estelar pusiera su sello de fuego sobre ese compromiso. Cuando alguien rompe la coherencia entre lo que dice y lo que siente, no solo hiere el orgullo de Leo, sino la base misma de su código solar de honor. Es como si se rompiera un pacto sagrado firmado con fuego en el cielo. En ese instante, Leo no solo se aparta por dolor, sino por la convicción profunda de que la lealtad no es negociable. Puede perdonar, porque su corazón es grande, pero no olvida la lección, porque su memoria solar archiva cada detalle para proteger su reino en el futuro. Otra faceta poco expuesta es cómo esta vivencia enciende la faceta filosófica de Leo. Aunque a menudo es descrito como un ser centrado en la acción, Leo tiene también una profundidad reflexiva que se activa en los momentos de desilusión. Su espíritu épico lo lleva a interrogarse sobre el sentido de sus relaciones, sobre el propósito superior del amor, sobre la conexión entre el alma individual y la conciencia colectiva. Es un proceso casi alquímico, el dolor se convierte en materia prima para forjar una visión más luminosa y más sabia. Su fuego, lejos de quedar reducido por el desengaño, se transfigura en un faro que ilumina nuevos caminos. Leo no se estanca en la tristeza,
sino que asciende hacia una perspectiva más alta, donde puede reconocer patrones, sanar heridas ancestrales y proyectarse hacia un amor más verdadero. A nivel espiritual, esta experiencia lo impulsa a conectar con su propio arquetipo de realeza. Leo es el rey o la reina, no por vanidad, sino porque porta la conciencia solar que entiende que liderar no es dominar, sino inspirar. Cuando se enfrenta a palabras vacías, se activa en él una fuerza que le recuerda que su trono está dentro, y que nadie tiene poder para desterrarlo de su propio reino. Esa certeza es lo que lo salva de la desesperanza. Aunque sufra, aunque se retraiga, su corazón sabe que tarde o temprano volverá a gobernar su vida con dignidad, con generosidad y con una llama aún más pura. La verdadera realeza de Leo se revela en su capacidad de renacer, no con amargura, sino con una luz que brilla incluso más fuerte que antes. Hay además un matiz profundo en la manera en que Leo reconfigura sus límites tras una experiencia de amor no sentido. Al principio, su fuego lo empuja a creer, a entregarse, a pensar que puede encender la chispa en el otro. Pero tras una decepción, Leo aprende a conservar su fuego para quien realmente pueda sostenerlo. Su luz sigue siendo intensa, pero se vuelve más selectiva en donde la proyecta. Esto no significa que se apague, sino que su luz se concentra, se hace más poderosa, más magnética. Deja de dispersarse en quienes no la valoran y se convierte en un sol que atrae únicamente a quienes están destinados a caminar a su lado. Otro aspecto apenas rozado es cómo Leo, incluso en medio de una desilusión amorosa, continúa siendo fuente de inspiración para su entorno. Aunque su corazón sangre, sigue generando calor, sigue esparciendo alegría, sigue siendo el faro para otros corazones perdidos. En ese gesto, se manifiesta la verdadera grandeza leonina, la capacidad de seguir creando belleza, de seguir amando la vida, de seguir defendiendo la alegría, incluso cuando el mundo no ha sido completamente justo con él. Es allí donde Leo se convierte en leyenda viva, en héroe solar que no necesita un público para saber que su luz tiene un propósito. Incluso hay una dimensión energética que no suele explorarse. Leo vibra con una frecuencia tan intensa que cualquier discordancia energética le resulta casi insoportable. No solo escucha el te quiero con los oídos, lo percibe con todo su campo áurico. Es un radar viviente de coherencia. Si el amor no se siente vibrar a su alrededor como calor real, su instinto solar lo detecta con la certeza de un animal salvaje que huele el peligro. Y ese instinto no se equivoca. Por eso, cuando se aparta, no lo hace por crueldad, sino por un mandato interno que lo impulsa a preservar su luz para quienes sí puedan abrazarla con autenticidad. No se ha hablado aún de la resonancia de estos episodios en la visión de Leo sobre su destino. Cada experiencia de amor no sentido se convierte para él en una pieza más del rompecabezas que constituye su leyenda personal. Leo no vive las cosas de manera aislada. Para él, todo forma parte de una gran narrativa. Cada persona que entra en su vida, cada palabra que escucha, cada lágrima derramada, es un eslabón en la cadena que lo conduce a su propósito mayor. Y aunque en el momento duela, más tarde comprenderá que aquel te quiero vacío fue necesario para forjar su corona, para depurar su fuego, para acercarlo más a quien realmente sabrá amar su luz con devoción. Así, en las noches estrelladas cuando Leo contempla el cielo y se reconoce en cada chispa luminosa, sabe que ninguna decepción podrá condenarlo a la penumbra. Su corazón, aún herido, sigue siendo templo solar. Su voz, aunque contenga silencios, sigue resonando como el rugido que estremece el universo. Porque Leo ha nacido para brillar y para recordar al mundo que el amor, cuando es verdadero, tiene la potencia de 1000 soles. Y aunque la vida lo enfrente a palabras huecas, siempre volverá a levantarse con su melena encendida y el espíritu dispuesto a encontrar a quien, sin titubeos, se atreva a sostener su fuego y a pronunciar un te quiero capaz de incendiar galaxias. En los dominios celestes donde la danza de planetas traza designios secretos y las estrellas susurran la música de los antiguos, la esencia de Leo contiene pliegues aún más hondos que se despliegan como capas de luz y fuego cuando escucha un te quiero que no logra encenderle el corazón. Hay en Leo una conexión profunda con el concepto de la verdad solar, una verdad que no se pronuncia solo con palabras, sino con vibración, con la fuerza vital que traspasa los sentidos y toca la fibra más íntima del ser. Cuando esa vibración falta, Leo se encuentra ante un crisol donde debe purificar no solo su percepción del otro, sino su relación consigo mismo, con sus sueños, con la fe en el amor y en su derecho a reinar sobre su propio destino emocional. Uno de los aspectos menos explorados en esta experiencia es la dimensión casi chamánica que Leo desarrolla en su dolor.
Porque aunque suele mostrarse como un signo luminoso, su fuego le concede también la capacidad de descender a las sombras para buscar la chispa que restaura su llama. Leo, hijo del sol, no teme al abismo cuando lo enfrenta con propósito. En esos momentos de desilusión, se convierte en el guerrero solar que penetra en las zonas más oscuras de su ser para rescatar su propia verdad. Allí descubre que creencias lo condujeron a entregar su corazón donde no fue correspondido, que heridas antiguas vibran aún, y que parte de su fuego debe ser protegido con mayor celo. De esta forma, el mismo proceso que podría devastarlo lo transforma en un alquimista capaz de convertir la decepción en oro espiritual. En el lenguaje de los astros, Leo vibra con el arquetipo del héroe. Y el héroe no es solo el que conquista, sino el que, incluso al caer, se alza con más grandeza. Hay una faceta heroica en la manera en que Leo, tras recibir un te quiero vacío, decide no cerrarse definitivamente al amor. Aunque la herida sea honda, su naturaleza solar lo impulsa a volver a amar. Porque su misión no es simplemente protegerse, sino irradiar vida. Leo siente que negarse al amor sería negarse a sí mismo, traicionar la esencia ardiente que lo habita. Así, tras el dolor, surge en él una determinación épica por seguir creyendo en los afectos absolutos, en la posibilidad de un vínculo que sea tan cálido y poderoso como el sol en su cenit. Existe también un vínculo profundo entre Leo y el reconocimiento que rara vez se aborda en toda su dimensión espiritual. No se trata solo de necesitar aplausos o de alimentar su vanidad, como a menudo se simplifica. Para Leo, ser visto es una experiencia casi sagrada, porque representa la confirmación de su propia existencia luminosa. Cuando alguien dice te quiero sin sentirlo, lo que se quebranta es precisamente esa sensación de ser realmente percibido en su totalidad. Es como si un velo se interpusiera entre él y el otro, como si su luz encontrara un muro que no deja que sus rayos penetren. Esa desconexión no solo lo entristece, sino que lo confronta con una soledad cósmica, una sensación de estar brillando en un firmamento donde nadie alcanza a contemplar su resplandor. Tampoco suele considerarse cuánto influye en Leo la relación con su propio reflejo. El sol no puede mirarse a sí mismo, solo existe en la forma en que ilumina lo que lo rodea. Cuando el amor que recibe no es auténtico, Leo empieza a dudar de su propia imagen reflejada. Se pregunta si su luz es excesiva, si exige demasiado, si su pasión intimida a quienes no están listos para sostenerla. Y ahí, aunque pueda parecer invulnerable, Leo vive un instante de profunda humanidad. Es en ese momento cuando su proceso de autoconocimiento alcanza una hondura que trasciende lo puramente emocional para convertirse en una experiencia espiritual de reconstrucción. En su dimensión creativa, Leo encuentra un bálsamo poderoso tras este tipo de desencantos. No solo se limita a replegarse o a aislarse, sino que canaliza su fuego en la creación. Arte, música, danza, escritura, liderazgo social, Leo transforma el dolor en obra. Cada lágrima se vuelve chispa, cada desengaño se convierte en un nuevo color en su paleta emocional. A menudo, las mejores creaciones leoninas nacen de estos episodios. Su arte vibra con una autenticidad que solo puede surgir de un corazón que ha sido herido, pero que se niega a dejar de brillar. En esta capacidad de sublimar el dolor radica su grandeza épica, pues no solo sobrevive a sus heridas, sino que las convierte en faros para otros. Hay también un matiz energético, casi eléctrico, que Leo experimenta en estas situaciones. Su campo áurico, gobernado por el sol, es expansivo y vibrante. Cuando recibe un te quiero sin emoción real, percibe un cortocircuito en esa corriente energética. Siente que algo se desconecta, que la danza energética entre dos corazones se detiene. Es una percepción tan sutil como poderosa. Y aunque pueda intentar negar esa sensación al principio, su instinto solar no se equivoca. Tarde o temprano, se verá obligado a aceptar que el flujo de vida y amor no es recíproco. Esta conciencia energética es lo que le permite protegerse sin endurecerse, retirarse sin convertirse en piedra, mantener la calidez incluso en medio del dolor. Otra dimensión poco abordada es cómo este tipo de experiencias redefine la visión de Leo sobre su misión en el mundo. Para Leo, el amor no es un asunto privado, sino una fuerza que define su papel en la existencia. Ama para construir reinos, para encender pasiones, para inspirar a otros. Cuando el amor que recibe no es verdadero, Leo se ve obligado a replantearse cómo y dónde colocar su fuego. Surge en él la necesidad de volverse más selectivo, de alinear sus relaciones no solo con sus emociones, sino también con su visión de futuro y con su propósito de vida.
Este es un proceso épico porque no solo redefine sus vínculos, sino que lo reconecta con el sentido último de su existencia. Incluso en el dolor, Leo mantiene un aura de esperanza, porque su naturaleza solar lo impulsa hacia la regeneración constante. Como el sol que muere cada atardecer y renace cada mañana, Leo sabe que su luz no es finita. En el momento en que alguien lo ama a medias, aunque su corazón sangre, en algún lugar de su ser ya se está gestando la próxima salida del sol. Su resiliencia es un canto cósmico que recuerda que ningún eclipse es eterno, que tras la noche más larga siempre regresa la aurora. En esa certeza radica su épica personal. Leo no es un mero sobreviviente del amor, sino el arquitecto de futuros ardientes donde el amor volverá a florecer, más verdadero, más puro, más digno de su fuego sagrado. Y así, incluso cuando las palabras pronunciadas no resuenan en su pecho, Leo sigue caminando, envuelto en el brillo indómito de su espíritu solar. Su paso es firme, su mirada lleva la sabiduría de quien ha visto las sombras y no ha permitido que apaguen su luz. Porque su esencia ha sido escrita en la bóveda celeste, entre constelaciones que narran historias de reyes, de guerreros, de artistas y de amantes inmortales. Y aunque a veces su corona pese y su fuego queme, sabe que ha nacido para reinar sobre sí mismo y para seguir alumbrando caminos, convencido de que algún día escuchará un te quiero que no solo llegue a sus oídos, sino que atraviese el universo entero para anidar, sin miedo, en lo más profundo de su corazón solar. En el tapiz infinito donde se cruzan las líneas de los planetas y donde cada constelación imprime su sello en el destino de los seres, Leo guarda aún secretos más hondos, misterios que laten en su corazón como tambores solares cuando se enfrenta a un te quiero que no le vibra en el pecho. Porque en el corazón leonino arde no solo el deseo de amar, sino la necesidad de reconocer en cada vínculo un fragmento del orden cósmico, una pieza más de su propia misión estelar. Cuando percibe que esas palabras no tienen raíz, se desencadena un proceso en su interior que lo lanza a una travesía todavía más rica y compleja de lo que a simple vista se revela. Hay una conexión poco explorada entre Leo y el sentido del tiempo divino. Para Leo, el amor no se mide solo en instantes pasajeros. Su fuego vibra con el pulso del sol, ese astro que marca los días, las estaciones y las eras. Cuando se entrega, lo hace con visión de eternidad. Su mente y su espíritu proyectan años, futuros, vidas compartidas. No se ha dicho cuán profundamente lo hiere descubrir que ha tejido sueños sobre palabras que no tenían sustancia. Para Leo, un te quiero falso es más que una mentira, es una fractura en el flujo del tiempo que él había imaginado construir junto al otro. Debe entonces no solo sanar la herida emocional, sino recomponer el mapa de su futuro, recalibrar su brújula solar y redefinir el rumbo de su luz. En el proceso de sanar, Leo se conecta con una dimensión arquetípica aún más antigua que la simple figura del rey. Se convierte en el guardián del fuego sagrado. En las culturas ancestrales, el fuego no era solo calor, era el vínculo entre los dioses y los hombres, el símbolo de la vida, la pureza y la voluntad divina. Leo, en lo profundo de su ser, porta esa misión, custodiar un fuego que no puede apagarse. Cuando alguien le dice te quiero sin alma, siente que ha permitido que su llama ardiera en un altar que no era digno. Pero en lugar de sumirse en la amargura, Leo retoma su rol como guardián, reafirma la sacralidad de su fuego y decide que solo aquellos con espíritu verdadero podrán acercarse a su llama. Esta conciencia lo vuelve más poderoso, más íntegro, más sabio. Otra dimensión que pocas veces se menciona es la relación de Leo con el concepto de honra. Leo no solo quiere ser amado, necesita sentir que su entrega es reconocida como algo valioso y único. Cuando escucha palabras de amor vacías, siente que su honra ha sido ofendida, pues su amor no es corriente ni trivial. Es una ofrenda solar, un acto de creación, un juramento silencioso que lo liga al otro con lealtad inquebrantable. Por eso, la decepción no es solo una cuestión sentimental, sino una cuestión de honor. Y ahí es donde Leo demuestra su épica auténtica, no clama venganza, no se arrastra suplicando migajas de amor. Se yergue con la frente alta, deja atrás lo que no le es digno y continúa su camino con la certeza de que su esencia permanece intacta, porque su honra está más allá de lo que otro pueda o no sentir. Hay también en Leo un poder vibracional que suele quedar en las sombras cuando se habla de su carácter. Su energía solar es magnética, expansiva, capaz de elevar a quienes lo rodean. Incluso en los momentos de mayor tristeza, Leo sigue emanando luz, aunque sea tenue, aunque esté herida. No se ha hablado de cómo este poder vibracional actúa como escudo invisible. Aun cuando su corazón ha sido herido, su campo energético rechaza lo falso y atrae lo verdadero. Es una cualidad que proviene de su regente, el Sol,
que no deja de irradiar incluso en los días nublados. Esa irradiación es lo que, tarde o temprano, limpia su entorno de vínculos que no resuenan con su verdad. Puede parecer que el proceso es lento, pero su fuego siempre termina quemando las mentiras y purificando su camino. Otra dimensión no desarrollada es cómo Leo, tras una desilusión de este tipo, redefine la idea de generosidad. Su naturaleza es dadivosa, busca compartir su luz y hacer felices a quienes ama. Pero cuando es testigo de un amor vacío, aprende que la verdadera generosidad no está en dar sin medida, sino en reconocer quién está preparado para recibir. Aprende que su luz es un tesoro, no por orgullo vano, sino porque se ha forjado en la fragua de la vida. Así, su generosidad se vuelve más consciente, más sabia, dirigida solo hacia quienes pueden corresponderle con respeto y gratitud. Es entonces cuando su luz deja de ser simplemente deslumbrante y se convierte en guía, en faro, en fuego que ilumina caminos verdaderos. Poco se dice de cómo Leo conecta esta experiencia con su visión del arte y la belleza. Para Leo, la vida misma es un acto artístico. Ama con la pasión de un creador, con la minuciosidad de un escultor que talla su obra en mármol ardiente. Cuando escucha un te quiero que no vibra, siente que su obra ha sido profanada, como si alguien hubiera entrado en su taller y mancillado el lienzo de su existencia. Pero lejos de destruirse, Leo recoge cada fragmento, cada pincelada interrumpida, y comienza una nueva obra. De ahí surgen creaciones aún más intensas, más auténticas, más cargadas de su esencia. Su arte se convierte en testimonio de que ningún vacío puede apagar su impulso creativo, porque su fuego nace de lo divino. Existe, además, un matiz que vincula a Leo con la memoria solar. Su recuerdo es selectivo, no por conveniencia, sino por supervivencia emocional. Puede parecer que olvida rápido, pero en realidad solo guarda lo que alimenta su fuego. Tras una traición emocional, Leo elige recordar la lección, no el dolor. Así su memoria actúa como un escudo solar, filtrando lo inútil, conservando solo lo que lo fortalece. Esa cualidad lo mantiene libre de la corrosión del resentimiento. Su rugido, después de haber sido herido, no es amargo. Es el rugido de quien proclama su libertad, su decisión de vivir con pasión, su determinación de seguir reinando sobre sí mismo. Hay también en Leo una capacidad poco mencionada de transmitir fortaleza a otros incluso cuando él mismo está herido. Su figura solar, aunque vulnerable, sigue siendo refugio para quienes lo rodean. Su dolor no lo convierte en un ser sombrío, al contrario, lo hace más compasivo, más capaz de comprender la fragilidad humana. Incluso mientras sana, es capaz de inspirar a otros a buscar la verdad, a no conformarse con amores a medias, a exigir relaciones dignas de su fuego. Su proceso de renacimiento no es solo individual. Irradia como el sol, contagiando esperanza, fe y valentía a todo su entorno. Incluso en los momentos de mayor silencio, Leo sigue conversando con el universo. En esas horas solitarias, bajo cielos tachonados de estrellas, su corazón dialoga con el sol, su regente y su fuente. Allí reafirma su promesa cósmica de no permitir que ninguna sombra apague su fuego. Sabe que ha nacido para reinar, no sobre otros, sino sobre su propia vida. Y aunque las palabras vacías intenten mermar su fe, su esencia se enciende una y otra vez, proclamando que ningún eclipse es eterno, y que tarde o temprano, habrá un te quiero tan puro, tan vibrante, que hará latir al unísono su corazón solar y el firmamento entero.